mas fe. Roedd i'n meddwl bydd e'n cyfle da I fi gallu dysgu mwy am bioleg a gallu agor lan mwy o cyfleoedd am y dyfodol Great. ac helpu fi am y dyfodol gyda Great. dewis pethau. So, nes di sôn fan am bioleg. Oedd na meysydd neu gyrfaoedd penodol oedd y ti moyn ffindio mas? Dywysais I bioleg a bioleg like marine achos roedd ni eisiau gwneud pethau gyda anifeiliaid I helpu nhw yn y gwyll a roedd hyn roedd bioleg jyst yn agor lan y llwybrau hynny. Ydy, a mae'n ddigon eang yn dywe, Yeah. ond wedyn o fewn ni, so bioleg morol, o ti wedi gofyn amdano fo, a pa opsiynau, oedd na zooleg a pethau fel yna, Na, nes ti? roedd ni wedi dewis bioleg a bioleg moral. Ia. Roedd ni wedi dewis math hefyd, ond roedd nhw'n wedi dweud gallu ni cael math heb unrhyw bioleg, neu gallu cael bioleg gyda tipyn bach o math. Ie. Felly dewis I bioleg. Ie, mae hwnna newydd yn y cynllun. Oedd Ie. dy fentor di wedi sôn rhywfaint am mathemateg unwaith yn y Ie, cyfnod? tipyn bach, Ie. ie. Beth oedd y sgwrs na am mathemateg? Dyn nhw'n gallu cofio llawer, ond roedd e jyst yn felly fel helpu fi yn dweud fel pa fath o pethau mae math gallu helpu gyda, pa fath o gyrfaoedd. Great. Lyfli, OK. So, wrth fynd mewn, o ti'n gweud o ti'n moyn ffindio pethau mas am y meysydd na, gyrfaoedd na, ti'n gallu gweud bach fwy, beth o ti'n disgwyl falle bydde ti'n dod mas o? Roedd ni jyst eisiau gweld os byddwn ni'n gallu dewis mwy, achos dwi ddim yn wedi dewis unrhyw beth yn sicr rydw i eisiau gwneud yn y dyfodol, ond roedd ni yn fel eisiau trio mas bioleg, felly roedd hyn jyst yn gwneud I fi deall tipyn bach mwy o beth roedd ni eisiau gwneud yn y dyfodol. Great. Yeah. Wrth I ti negeseuo, pa fath o sgyrsiau o'ch chi'n cael ar-lein gyda'ch gilydd? Roedd ni'n cael fel negeseuon o beth I gwneud yn prifysgol, beth mae bioleg yn gallu agor lan fy llwybrau, roedd yn gwneud os roedd ni'n angen fel help, roedd ni'n gwneud mwy o synwyr I fi, roedd ni'n gallu gofyn unrhyw cwestiynau, gallu ateb I fi beth roedd ni'n eisiau. Lyfli. Wedi cofrestru am sesiwn nesaf. Ie. Gret, sydd yn gret I wedi gael di nôl. Pa fath o bethau bydde di'n holi am tro yma? Wyt ti wedi rhoi dewisiadau gwahanol? Roedd ni wedi cadw un dewisiadau achos dwi ddim wedi anfon neges am yr un mentor achos efallai gallwn ni trio gyda rhywun arall gweld pa pethau arall gallwn dysgu am bioleg a roedd bioleg roedd yn diddorol felly roedd ni eisiau cadw ymlaen gyda fe a roedd ni'n meddwl gallwn agor lan mwy o pethau am y dyfodol os gallwn ni gwneud e. Ie, a gyda mentor gwahanol mewn swydd neu'n astudio mewn maes gwahanol, mae mwy o opsiynau ti. Gret. So, os oedd na rhywun ym mlwyddyn 9 neu blwyddyn 10 yn meddwl, dylwn ni wneud hwn, bys ti'n annog nhw I gael go? Ie, byddwn annog nhw. Dwi'n meddwl mae'n gallu helpu nhw gyda dyfodol, mae'n gallu helpu nhw dewis beth I gwneud yn y dyfodol hefyd. Ie. A beth am y broses? Sut oedd e I negeseuo? Oedd hwnna yn gweithio I ti? Roedd e'n gweithio I fi, roedd e'n syml iawn, ond roedd e'n cael ymlaen logio fi mas, felly roedd e'n cael ymlaen logio yn ôl mewn. Roedd hynny ddim yn dda iawn, ond am hynny roedd popeth yn gweithio'n perffaith. Ie, mae nifer o apps yn neud ni, mae rhaid ti allgofnodi, a mae hwnna bach yn cymryd amser. Ie, gyda fi, rydw i'n rhywun sydd ddim yn dda gyda cofio passwords fi. Felly roedd ni'n creu un newydd pob tro roedd ni. O, efallai iawn. OK, so top tip, rhywch eich cyfrinau rhywle yn saff a defnyddiwch e. Mae hwnna'n gret. Diolch yn fawr am siarad â ni.